قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Заманда. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم, къанатын салып, шулай этдирип, гётерип гёрсетди дей, Мадинадан туруп. Шо Муавиягъа жаназа намаз гелгенче малайикни. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم, айтгъан: «Я Жабрайыл, шу Муавия не этген гишидир?» — деп. Шо заманда айтгъан Жабрайыл малайик: «Муавия, قرأ قل هو الله أحد قائما، قائما، مجتمعا». Ол эретургъанда да Къулгьуну охуй эди, олтургъанда охуй эди, таянгъанда да охуй эди, ذهابا وإيابا, олай багъып барагъанда да охуй эди, булай багъып барагъанда да охуй эди деп айтгъан. Къул гьуваллагьу агьадны охума 70 000 малайик гелген болгъан Жабрайыл малайикге жаназа намаз къылма, къардашлар. Ва даражада затындан шунчакъы да сыйлы зат Къул гьуваллагьу агьадны охумакъ, къардашлар. Озокъда, намазы булан охуса, савап артыкъ болур. Машин булан барасан, олай багъып, гьайванлар сакълама барасан, булай багъып, орамда барасан юрюп, намазынг болмаса да охуп тур. Сен алып Къуран охуп билесен сен. Къуранны алып олтуруп охума заманынг ёкъ сени, ишинг кёп. Шу Къул гьуваллагьу агьадны окъурап, فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. Сизге нечик рагьат, шолай охугъуз деп айта Аллагьу Таала. Сен Къул гьуваллагьу агьадны охуп турдунг чу гюн узагъына. Сен Къуран охуп турдунг, шону билип. Шунчакъы да сыйлы зат, къардашлар. Шолай да яратгъан сен. ليس في جوف القرآن وهو كالبيت الخراب. Оьзюню ичинде Къуран ёкъ гишидир, потолок бузулуп тюшген уьй йимикдир деп айта. А булай Къуран охуп билмей оьзю. О намаз эте о. Ону о Алгьам Къуран, Алгьам, Къулгьу охуй чу, о ичинде Къуран бар гиши о. Къуран охуйгъан гиши. Амма намаз этмейген гиши, о бир зат да охумай о. Шо потолок тюшген уьйде бир, шо намазы ёкъ гишиде бир. А булай гюнню узагъында Алгьам, Къулгьу, ла илагьа иллаллагь, биланинги охуп турасан. Сен Къуран охуп турасан гюнню узагъында. Муна булай да енгиллик берген, къардашларым, бизге. Шунчакъы да сыйлы зат Къуран охумакъ, къардашларым. Зат Къул гьуваллагьу агьадны сыйлылыгъы, къардашларым. كان صلى الله عليه وسلم савунда Къул гьуваллагьу агьадны да, Къул аузу бираббин-нас, Малик, бираббил фалакъ, экисин де оьзюню оьмюрюнде шоланы охуп, ятагъына шулай чархына ишей болду да. Шулай не затгъа да дарман деп де булай гьадислер, олар токъташгъан затлар, къардашлар. Ятагъына шулай охуй болду. Бизге де мундан мурат шону охума ярайды. Ким оьзюню уьюню къапусун ачып гирип барагъанда, оьзюню уьюне гирип баратагъанда, къапусуну азбарына Алгьамны, Къулгьуну да охуса, шо ожакъ пакъырлыкъ гёрмес деп. Ятагъанда Алгьамны, Къулгьуну да, эки де Къул аузуну охуса, шайтан, жинни, увакъ жан юрюп бара, халини арасындан, дуванны арасындан зарал гёрмес. Къулгьуну да, Алгьамны да. Ятма тёшекге къабургъасын салгъан заманы. Бары да ишни битип, ол гьали таман, бугюн ишлеген затым. Ятаман деп, къабургъасын тёшекге салгъан. Шунча шайтан, жинни заралын гёрмес деп айта. Сурату Табарак, ятагъанда. Бу ёкъ зат деп, неме, Сурату Табарак охуп, تمنع عذاب القبر, къабур азапны алдын ала деп айта. Муну да охумакъ ятагъанда. Ясин, Сурату Ясин. 80 аят бар деп айта. 80 рагьму беремен деп айтгъан Аллагьу Таала. 20-сы савунда, 20-сы оьлегенде, 20-сы къабурда, 20-сы къыямат гюн, къардаш. Шунчакъы сыйлы зат Ясин охумакъ, къардашлар. Къул я айюгьал кафирун. Капир болуп оьлмес деп айта. Шуну охуй туруп. Гиччи сура. Бизге алып Къуран олтуруп охума заманы ёкъ буса да, шу айлана туруп охумакъ да. Машинни уьстюнде бакъып. Заман ёкъ деп ай, булай ихтияр берген сонг. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. айтгъан: ким оьмюрюнде Къулгьуну бир керен охуса, оьзю дюньядан чыгъагъанда шу женнетге барагъан ерин гёрюп тюгюл эсе оьлмес деп айта. Ким беш де намазын къылып, къыямат гюн шо дос-къардашына эли шапаатгъа алма ихтияр бер. Жагьаннемде борч къардашлары бар буса, шоланы да шапаатгъа алма ихтияр, беш намазын да къылып юрюген гиши. Бир салигьлерден бир яхшы гиши тюш гёрген гече. 100 гёгюрчюн гёрген. Гёгюрчюнлени башлары болгъан. Я, булар тамаша деп тургъан бу. Эртен болгъан заманда бир яхшы гишиге айтма баргъан, шулай болду деп. О гиши айтгъан: сен Къулгьу охуйгъан хасиятынг бармы деп айтгъан. Бар деп айтгъан. Шу башында бисмилланы охуп, дагъыларын Къулгьудан башлап сама къоймадынгмы деп айтгъан. Шолай да болду бугъай деген. Шо бисмилланы къошуп охугъан Къулгьулары бары да шу гёгюрчюнлеге ошай деп айтгъан. Башы ёкъ гёгюрчюнлер. Гьарисин де айтып юрюме. Саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: шу сурату Маккада тюшген аят шу. Шу Къулгьу Маккада тюшген аят. 47 гьарп бар. Шуну зая этмей, аврувунда, зат, къабурда чиримес де бар, Къулгьуаллагьны кёп охуса. Герти турма, герти сёйлеме, герти амал юрютме сюеген гиши Къулгьуаллагьу агьадны кёп охусун деп айта. Расулуллагь айтгъан: ким Къулгьуаллагьу агьадны охуса, Жабрайыл малайикни къанатына язылгъан, Аллагьу Самад Микаилни къанатына язылгъан, лам ялид ва лам юлад Азраил малайикни къанатына язылгъан, ва лам якун лагьу куфуван агьад Исрафил малайикни къанатына язылгъан. Ким шу дёрт Къулгьуаллагьу агьадны охуса, дёрт де малайикни савабын бере Тавратдан, Инжилден, Забурда да, Къуранда да деп айтгъан. Охугъандан йимик. Саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: сизге тамашамы деп айтгъан. Валлагь, мени атым Аллагьны болмакъ булан ант этемен, Абубакар Сыддыкъны мангалайына язылгъан Къулгьуаллагьу агьад деп айтгъан. Умарны мангалайына язылгъан Аллагьу Самад, лам ялид ва лам юлад Усманны мангалайына язылгъан, ва лам якун лагьу куфуван агьад Али асгьабаны мангалайына язылгъан. Ким дёртюсюн шу Къулгьуаллагьу агьадны охуса, дёрт де асгьабагъа берген савапны бере деп айта, къардашлар. Шунчакъы да Къулгьуаллагьу агьад шулай сыйлы зат, къардашларым. Шуну охумакъ. Гьали бир де бир адамланы ичинде болуп барагъан бир интерес зат бар. Гьали яш тува. Яш тувгъан заманда бир орус атланы къоюп къоя. Я сен асил пайхаммарланы, 28 де пайхаммарланы атларын негер къойма сюймейсен сен? Мугьаммад Расулуллагь, Иса, Муса, Ибрагьим, Нугь, Ягья, Закария, Юнус, Яса, Ильяс, Сулейман, Давуд, Гьарун, Зулкифли, Айюб, Шуайб, Юсуп, Якъуб, Исгьакъ, Исмаил, Лут, Салигь, Гьуд, Идрис, Адам. Бу асил пайхаммарланы атларын негер къойма сюймейсен сен? Мугьаммад пайхаммарны аталарыны атлары: Абдуллагь, Абдулмуталиб, Гьашим, Абдулманап, Къусай, Килаб, Мурад, Каъбу, Луай, Гъалиб, Малик, Назар, Кинанат, Хузайма, Мудрикат, Ильяс, Музар, Низар, Муадда, Аднан. Анасы Аминат болгъан. Бу атланы неге къойма сюймейсен сен? Къызлагъа бир, не билейим, Сабина деп бир орус атлар къоягъан болгъан. Заура дей, бирлерин айтып да билмейсен. Я, Расулуллагьны уьягьлюлерини атлары. Айшат, Гьафсат, Маймунат, Жувайрият, Умму Гьабибат, Зайнап, Умму Салимат, Сафият. Муна буланы неге къойма сюймейсен? Дюньяланы уьстюнде эр гишилерден биринчи ерде пайхаммаргъа пайхаммар шу деп айтып чавуп къырыйына баргъан эргишилерде биринчи ерин алгъан Абубакр Сыддыкъ разияллагьу ангьу. Муну атын неге къоймас эдинг? Къатынлардан биринчи иман салгъан Хадижатул Кубра. Муну атын неге къойма сюймейсен сен? Дёрт къызы, уьч уланы болгъан: Къасым, Тагьир, Ибрагьим, Умму Кулсум, Зайнап, Рукъият, Патима. Бу сыйланагъан атларын неге къойма сюймейсен? Магьаммат деп къоя, Магади бир зат айта о къарда. Айшат деп къоя, ана да бир ятап айта о къарда. Шулай затлардан, къардашларым, сакъ болмагъа тарыкъ. Алдынгъы заманда о атабыз къойсун, агъабыз къойсун деп, олай затлар да барды, олай заман, гьюрмет этеген. О саялы шо яшлар кёп абурлу болурду. Уллу аталарына да, уллу аталарына, уллу аналарына шо атлар къойма, шундан Къурандан арив атланы къоймакъ учун. Мугьаммат, Агьмат, Абдурагьман, Абдуллагь деген атланы чы мен излеп табарман къыямат гюн деп айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Булардан сыйлы атлар бармы? Биз о янгъа багъып гетмеге тарыкъ тюгюл, къардашларым. О орус атланы къоюп. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Сиз Аллагьу Тааланы аркъанындан тутугъуз деп айта. Аркъан мурат, Къуран мурат деп айта. Гезивчю туварны гезик болмаса, тувар гьайванларда не гьал болурду? Къойчу ёкъ буса, малларда не гьал болурду? Къуран ёкъ буса, адамларда не гьал болурду? Шуну бек тутугъуз деп айта. Къуран мурат, Къуранны бек тутугъуз. ولا تفرقوا, мундан айрылмагъыз деп айта. Сиз Аллагьу Таала берген ниъматланы эсгерип, إذ كنتم أعداء, хазраж тухум, авс тухум менликге гетип, питнагъа гирген заманда, كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Бары да халкъны Аллагьу Таала бир Аллагьны ёлуна, бир пайхаммарны ёлуна, бир иман ёлгъа бакъдырып, бары да халкъны бир сюювге къардашлар этип къойду деп айта. Муна гьали шунда 500-ге ювукъ адам бар. Аллагьу Таала бар халкъны бир ниятгъа, бир магъа Аллагь менден эсе Аллагь уллу, менден пайхаммар сыйлы. Биз шолар айтгъангъа багъып биз барарбыз, шоланы алдына барарбыз деп айтып, шунчакъы бир ниятгъа гелип къалмакъ бизден гьюренми? Аллагь юреклеге нюр салып, Аллагь бакъдыргъан, къардашлар. Нече миллионлар узагъына бугюн сыйлы жума гюн, бары да халкъ бир Аллагьны, бир пайхаммарны ойлашып, уллу сыйлы жума гюн бары халкъ межитлеге бир къардашлыкъ этип къойду, къардашлар. Аллагьу Тааланы муна бизден муна кёп макътавлар болсун Аллагьгъа, я Аллагь, бизин иман ёлгъа тюзетген, пайхаммаргъа уммат этген. Имам Абдулвагьапны къошуп, башгъа ерден гелген саялы, бу ерге чыгъарып мени сёйлетдигиз. Ожагъыгъызгъа, малыгъызгъа Аллагь берекет берсин, имандан толсун, нюрден толсун. Гьаммагъа яхшылыкъ, ашына жыйылгъанны женнетлеге жыйылма есип болма Аллагь насип. Баракаллагь, Аллагь рази болсун, я Аллагь. Муну насигьатындан пайдаланма Аллагьу Таала барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. Къардашлар, гетген жума жыйгъан эдик Палестинагъа акъча. Бу жумада жыйма сюебиз шону. Бу жумада жыйып, шону битдирмеге сюебиз. Болагъанлар, узатмагъанлар, къасты барлар, шо тюпдеги агъач ящикге ташлажакъбыз, къардашлар. Дагъы да сельсовет бизин тазалыкъ этмеге чакъыра тангала. Болагъанлар, тазалыкъ этмек, башгъа сельсовет айтып этеген зат тюгюл, тазалыкъ иманны яртысыдыр деп айта. Кимни тазалыгъы ёкъ буса, иманны яртысы ёкъ адам боладыр. О саялы гьар ким ожагъын, къыр ягъын дегенлей тазалыкъ этмеге тангала барыбызны да чакъыра, барыбыз да кёмек этейик, тазалайыкъ юртубузну, юреклерибизни тазалайыкъ яман къылыкълардан, уьюбюзню, ожагъыбызны тазалайыкъ насдан. Шуну булан битдиремен. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Салатул жаназа, жаназа намаз къылайыкъ, къардашлар.